Aplauso fuerte para ellos, que son Cosmos Blue aquí en Quiros, Michoacán. Chicos, qué gusto tenerlos. Darío Santana, Eddie, Cristian, Germán. Y ellos conforman justamente esta maravillosa agrupación. ¡Qué deleite! Muchísimas gracias por la oportunidad, antes que nada. Y pues muy contentos de estar aquí con todos ustedes y saludando a todo el público. Claro, Cristian, vete de este lado, por favor, porque yo quiero que me platiquen de su nuevo tour que ya se acerca y que lleva por nombre Gira Astronauta Tour 2024, ¿verdad? Su nueva gira ya. Así es. Tenemos pues por ahí ya esta gira desde hace algunos meses. Pues muy contentos por el recibimiento del público en todos los lugares que nos hemos por ahí presentado. Oye, y también platíquenme un poquito del sencillo que acaban de presentar. Claro que sí, por ahí estuvimos trabajando en una nueva canción que vamos a sacar ahora en estos meses. Un nuevo sencillo que se viene por ahí para que nos apoyen en todas las redes sociales. Se vienen cosas buenas. Se vienen cosas buenas y que lleva por nombre la última canción y que justamente me platicabas, Darío, que va a ser la última canción que van a interpretar en este espacio. Así es. Pues bueno, pues agradecerle también a los chicos que de pronto agendas y demás están por aquí con nosotros. Y pues bueno, al buen Cristian, al buen Eddie, que son los que están chambeando día a día. Y pues bueno, sin duda alguna, y pues saludos allá a toda la gente también que nos ha apoyado y ha estado siempre con nosotros. Oye, pero ¿de dónde surge el nombre justo de Cosmos Blue? Pues teníamos por ahí pues un conflicto porque pues había muchos nombres, ¿no? Y de pronto por ahí pues decidimos por ahí con el buen Eddie. Cuenta un poquito de la historia. Por ahí nos llama mucho la atención los astros, el espacio, todo lo que viene siendo las estrellas, todo el universo. Y hablando aquí con mi compañero Darío, decidimos que Cosmos nos sería un nombre que nos representaría. Y ahí se quedó Cosmos. Y creo que lo representa fabulosamente porque estamos hablando de que el cosmos es infinito y siempre lleno de cosas nuevas, de sorpresas. Tienen preparado algo próximamente para el siguiente año, que ya casi se nos acaba el 2024. Y me imagino que para ustedes el 2025 ya tienen casi agenda llena. Pues sí, estamos por ahí en varias presentaciones. Síganos en redes sociales como Cosmos Blue por ahí en Facebook. Y pues próxima presentación es el día 31 en un festival gastronómico espectacular aquí en la ciudad. Y pues bueno, es lo que tenemos más próximo. Y pues en varios lugares también, bares también aquí en la ciudad. Claro, redes sociales donde los encontramos para estar más al pendiente de todo lo que tienen preparado para sus seguidores. Estamos en Facebook como Cosmos Blue, estamos también en Instagram y en YouTube, por ahí también las plataformas donde se va a subir el nuevo sencillo que tenemos en puerta. Maravilloso los cuatro, muchísimas gracias. Pero todavía nos queda un cachito de sus interpretaciones y vamos a descubrir este nuevo sencillo que seguramente a usted allá en casa les va a encantar. Si aún no lo siguen, es momento de que lo sigan en redes sociales, entren a las páginas oficiales, síganlo, denle like y estén al pendiente porque de verdad que se acercan cosas maravillosas. Ellos son Cosmos Blue, aquí en Quiros, Michoacán. Te encontré de madrugada cuando menos lo esperaba, cuando no buscaba nada, te encontré. Pregunté con la mirada, tu sonrisa me invitaba. ¿Para qué tantas palabras? ¿Para qué? Que me pasaba noche y días entre amores y mentiras, entre besos de papel. Y yo que no creía en cuentos de hadas ni en princesas encantadas, no me pude defender. Siempre.
dejé de tu mirada, me quedé con tu sonrisa. Si te vas, no existe nada. Si te vas, y ahora sé, solo sé, que cruzaste mi camino. Encontré el paraíso y me quedé. Y yo que no creía en cuentos y hadas, veo princesas encantadas. No me pude
Dice a mi corazón, le rogué a mi superior, la respuesta no llegó. Siempre soy solo, siempre te busco, siempre te encuentro, oh, mi corazón. Tratar de avanzar y renunciar a lo imposible.